þetta á 60 höggum og það þurfti að gera út um þetta með reyndi kúnstum sem á hérna sem að ég skilst þér ég er samt og ég þessu 6 höggum og þetta er sigurliður í á getur ráð fyrir 7-2 morgun Þjóðungs hægi hættri Sigurður Sigurðarson, enn einu sinni þarf ég að taka viðtal við þig. Þetta er ótrúlegt. Sigurður í Ryder Cup 2014, til hamingju. Takk að þeirri, ég vann reynda með mjög góða mannskap með mér hérna. Já, sýsti þín er nú ekkert vesti gólfari sem ég séð. Já, annars snillingur hérna við liðina mér. Þú heitir... Ég heiti Sigurður Pétursson, þú tókst viðtalið með út af gjöfinni til hans Ármanns, brúðinni góðu. Já, þú ert dúkkumaðurinn, þú ert dúkkumaðurinn frá Einn af þeim. Raka, hvernig eiga bróður sem að standa sér nú vel í hestamennskunni? Það yndislegt. Ég veit að það sama svarar á bróðunum í sambandi við gólfið. Já, ég alltaf rosalega stolt af honum. En 1500.000 til einhverfa? Þetta flottustu velun sem ég hef vunnið. Ánægð með þetta? Alveg meira á það. Pínu klökk? Já, líka. Líka. Siggi, hvað hérna, ertu mikið í gólfinu? Ég er ekki búin að vera mikið síðasta árið. Landsmót og ekki neitt en ég var sem strákur þá var ég í golfi og svo þegar að hestapestin kom þá byrjaði ég aðeins aftur og gera eitthvað og þannig að þetta er alltaf gamla fyrir golf. Alltaf gamla fyrir golf? Já, þetta er mjög gaman. Er þetta skemmtilegasta golfmót svo tekur þáttinn? Þetta er svolítið öðruvísi sko golfmót heldur en svona vanalega. Ég það eiginlega svona meira atriði kannski að hafa hjálmaskildu í þessu móti heldur en í hestamennskunni. Já, svona, já, ég ætlum ekki að nefna neinn nöfn, en Hafþór Júlíusson kom sterkur inn og kylfingur byrjandi ársins. Já, hann heldur öflugur. Þyrfti kannski frekar sleggju heldur en dræfi. Til hamingju með það. Takk. Þá voru meistarinn sjálfur, Ari Ingólfsson, til hamingju með 1500.000 til einhverra. Takk fyrir það. Er þetta ekki bara ánægilegt? Þetta er alveg bara frábært og mjög óvænt og hérna, þetta kemur sér aldeilis vel. Hvenær fékkstu símtal að þetta væri í vændum? Ég fekk þetta bara símtal í dag að þetta væri möguleiki og hérna, við vissum náttúrulega ekkert hvers styrkurinn er í hár og við tökum glöðu hverjir því sem að höndum best og þetta jafnast á við það sem við náðum í Reykjavíkumarathoni sem er okkar stærsta fjáröflun og rúmlega það. Hvað er, sko, fyrir hönd einhverjara, hvað gera samtökin svona í stuttu máli? Við erum náttúrulega hagsmunasamtök og við erum stjórnin samanstendur af bæði einhverjum sjálfum, foreldrum og fagaðilum og við reynum að tryggja það að bæði hagsmunum einhverjarsins sem best varið og hérna, verja rétt þeirra og réttindi og tryggja þeir sem best lífsgæði sem hægt er. Og það gerum við með öllum ráðum, bæði að tryggja þeir þjónustu og byggjum fræðslu meðal samfélagsins. Þannig að þetta kemur sér vel í þeirri hjálp? Aldeilis vel. Er þetta mikið sjálfbóðastarf? Þetta er það, þetta er náttúrulega einhverju samtökin er náttúrulega bara hagsmunasamtök. Við erum með framkvæmdastjóra í hálfustarfi sem heldur opinni skrifstofu fyrir okkur
og það er ómyndanlegt starf sem hún vinn og hún vinnur miklu meira heldur en starfshlutfallið segir til og hérna, við erum bara gríðalega þakklátt fyrir svona fjárstuðning, þetta hefur mikið að segja Frábært til hamingju með þetta og gangi ykkur bara vel og þið vitið að þið möguleika næsta árið, það eftir áratur þannig að þið verðið með Já, takk fyrir það Takk fyrir gæla til hamingju Eitt fjórði af þjóðsögu Hestvit, 1500.000 til einhverra Ég spyr bara hvernig líðan eftir daginn, gólmót og þessa stemmingu og að geta skila þessum peningum til þinna samtaka? Þetta bara hrikalega gaman og hérna, gaman að geta styrt þetta málefni og hérna, maður hrikalega þakklátur að koma þarna formaðurinn og ofsalega ánægði með allt saman og sagði þetta var eitthvað besta símtal sem hann hefði fengið. Já, hann átti engu að við vona á þessu og þú sér það að hans stærsta fjáröflun Reykjavíkur Marathon og þetta sama upphæð sem þeir eru halinn og það bara mjög gott. Já, ofsalega dýrmætt fyrir svona samtök, sko. Ánægði með daginn og kvöldið? Já, ógeðslega gaman og hérna, alltaf að vara hálgett rók, en það allt í lagi, maður alveg verið hestamenn þola það. Var fatnaðurinn hjá ykkur sæmilegu til að bera rókið? Já, allt í góð. Ég byrjaði nú að spila í einhverju úlpu sem ég tók með mér, en ég var nú hálfstyrður í henni, þannig ég hóf bara úr henni, en ég þoldi það alveg fram á 18. holu. Harkaður dagur? Já. Hvernig gekk þér prívat og persónulega í dag? Mér gekk svona bara fínt, sko. Ég kann ekki mikið í golfi, en hérna, þau eru frábæri kennarar, öll hérna, sem voru með mér, og maður fljótur læri í þessu, þau segir manni til, sko. Þetta svona, ofsalega bara svona smáatriði sem sé, allt í maður fór að skjóta beint nánast og hérna, og svoleiðis, þetta fljótt að koma. Ragga, hefur þú að segja svolítið til? Já, hún sagði mér helling til og já. Hérna. En Siggi, bróður hennar, náttúrulega margfaldur, landsmótssigurvegari og hestamaður fram í Vingum, eins og þú sjálfur. Hann segist vera sæmilegur í golfi, er það rétt eða? Hann er mjög góður í golfi, sko. Hann er mjög góður? Já. Og hérna, já, bara mjög góður. Hann alltaf hefur spilað þetta helling og högglangur og mjög flinkur í þessu. Er hann hraustur kallinn? Siggi er nautsterkur. Hann er nautsterkur? Já. Þannig að þetta var bara stuð í dag? Þetta var mikið fjör. Ánægði með þig. Takk fyrir að taka þátt og sjáum þig árið, þú ert bókaður. Það er á hreinu. Klárt. Alveg á hreinu. Ég var að velta þig fyrir mig svona í lokin, svona því að þetta er nú hálfgerður Íslandsmeistaratitill sem varst að vinna hér í dag í Ryder Cup. Númi, hvað er hann í röðinni þér? Þetta er, teljum við hann með þennan? Já. Þá var þetta númer 31. Með allt á hreinu. Þetta er drengur sem að kann að keppa, hefur gaman að þessu og gera það líka fyrir gott málefni. Snillingur, takk fyrir mætinguna og sjáumst ári. Gaman að sjá þig.